Faafeiloai atu Samoa i le mafuta mai i lenei afiafi, le afiafi lenei o le Aso Gafua, aso 14 o le masina o Mati o lenei foi tausaga 2022. Malo le malaga manuia, malo le taupeau, ia malo foi le faatoatoa i faiva ma tiute ia sa lavasi ai lenei Aso Gafua. O lea foi ua mafatasi ma le susuga i le Feau Semau, ia aua le faatautaiga o le tatou polokalama ia o le sulu aulama. Faafeiloai atu ma faamalo atu ia te oe lena ua e maua mai le tatou faasalalauga. Ia, tau mai alii lau susuga i le Feau. Ia, malo foi le soifua manuia, manuia mai lau tofa Tapuala, malo i feau ma tiute sa feagai i lenei aso. Ia, malo foi ua tuanai atu le Aso Sa. Ioe. Ma le weekend sa maua ai se malologa i lenei aso e tasi. Ia. Ae sao a. Ia ua le kai foi le aso Toonai. A. Ia, faamalo atu ai le maemo mai o le tatou atunuu, aemaise nai a tatou paaga, ia o lo o lagolagoina le tatou polokalama o le sulu aulama. A. Ioe. Ia, faamalo i le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua, so se fatafaitaulaga, malo i outou susuga i toeaiina ma outou faletua, i susuga i faafeagaiga ma faletua. Ia faamalo foi i nai o tatou matua penisione, malolo manumalo. Ia e le gata i lea o nai o tatou matua tausi, tama ma tina matutua i totonu o maota ma laoa o aiga, o nuu foi ma alaalafaga, ia faapea foi le maota lea i Mapuifagalele. Faamalo i la outou tapuaiga faifaipea i lea aso ma lea aso. Ia lea lea ina ae manuia ia faiva o si o tatou atunuu. Faafeiloai atu i taitai o le tatou Malo, tapuaiga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Sui o le Fono a Sui Tofia. Faamalo foi le soifua galulue o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia aemaise foi tiute tauave o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao. Faamalo foi le pitolaau o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Ofisa o le Faamasinoga, malo le galulue, malo le tautua. Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti, Pulega o Kamupani ma so o se Pisinisi, auaunaga fesoasoani, faafeiloai atu ma faamalo atu. E oo lava foi i totonu o afioaga ma alaalafaga, pule mamalu a alii ma faipule, ia tainane o saoao ma tamaitai o tina o faletua ma tausi, ia le faagaloina la le pitolaau nai o tatou matua matutua. Ia, e pei ona fai atu e le faagaloina lava le pitolaau a nai o tatou matua matutua i la latou foi tapuaiga. Ia, e faamalo atu ai, faamalo i nai a tatou paaga e faafofoga mai i atunuu e mamao. So po o fea lava le tafa o le kelope, aua o le isi itu lea o le kelope lea tatou te mafuta, ia o le latou Aso Sa lenei. Pei ona i ai le sauniga afiafi. Le sauniga afiafi pei o le i ai le motu le Sasae faapea foi Hawaii, ia o Amerika. Ia, pea lava o lo o e maua mai le tatou polokalame o le sulu aulama, ia e faamalo atu. Faamalo foi nei auaunaga tumaoti ia e ofoina fesoasoani e pei o le victim support, ia o le faataua o le ola, ia o le tofa sinasina. Toatele ia o nisi o faalapotopotoga o lea ua tulai e ofo le fesoasoani i le atunuu. Faamalo atu ai i la outou auaunaga, ia o le laveai, ia faapea foi ia le faalapotopotoga foi lea o le lea e tau o le vaega foi ia e faamaopoopoa ia faalapotopotoga ia lea sosaiete foi ia tagata faigaluega a le Malo, ia ma le tele lava o nai faalapotopotoga o lo o galulue mo le manuia o si o tatou atunuu, ia e ofo alofa atu ma faamalo atu. Faamalo foi ia i nai a tatou tupulaga talavou, ia ma nai a tatou fanau. Malo le aoga i lenei aso. Ese lau matua moe vaivai lava ua matua le lava. A. Ia aemaise foi o le Aso Gafua ia pei se aso e, a. Ioe. Aua o lea sa tua i le Aso Sa, ia e faapena lava. Ia faamalo foi i tou susuga i pule aoga ma faiaoga i o lo o latou aoaoina ia alo ma fanau a si o tatou atunuu. Faamalo i le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia Matagaluega o Fuimu, ia po o le a lava le Matagaluega o lo o e auauna ai, Matagaluega a le tatou Malo, ia e faamalo atu i lenei itula o le afiafi. Faalogologo atu i tala i luga o le upega tafailagi, ia o 15 ia nai cases foi o le tatou atunuu, latou o lea ua aafia i le faamai o le Koviti, ia ma o lo o nofoesea lava ia o le puipuiga lava, e ao lava ina mataitu lelei, Ia aua e i ai le gagana foi lea faamuagagana a le tatou atunuu, e avea lava le pou ma papala, tulou le faafofoga mai a Samoa. Aua lava ne i o tatou manatu faatauvaa i le 15 lea, e peapea malie atu lava i luga, ia ma ua i ai foi ma le tulaga ua amata ai ona tatou vaavaai, ia e le o alu agai i lalo. O la e faasolosolo ane agai i luga le aofai o i latou e aafia. Amerika Samoa ua 527. Ia latou cases a. Amerika Samoa la, o fafo i le atunuu lautele. O le eseesega lena o Amerika Samoa ma tatou nei. A o tatou, ia o lea lava i totonu. Ae o le upu foi lea e fai i le mea o le tala foi lea a le tusi e pei lava le ala o le tama i le teine o le ala o le gata i luga o le papa ma le a. Tatou te le iloa le mea e tupu. I oso lava se isi i tua, ia, so mae le ausoe, malie lava e puipui mai, o le mea lena o lea tatou te faaeteete i ai. Ia, ae faamalo atu i le NEOC ma le latou galuega, ia, ae na ona tuualalo foi i le Malo, ia, silasila ane lava i vaa ia e malaga mai, aua e pei lava o i lea e mafua ai ona maua le faamai, ia o i latou ia e malaga mai. E le afaina lava le malaga i fafo. E le i i ai se fuafuaga faapea e taofia ia vaega lea mai lea omai totonu. Ia, aua e le o omai loa i ai, o le uiga o le faamatalaga, e le aofia latou e o i fafo. A o le foi mai la i totonu, Vaega lea omai totonu. Ia, e tatau lava ona seu silasila i ai. Afai o lea ua 15, ia, e ono faaopoopo lava ma faaopoopo lava. Ia, ma tatou oo loa i le ituaiga mea foi lea ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Ia, ae taua le, pei lava le mau masani a le Matagaluega. E sili lava le puipuia nai lo le tau togafitia. O le popolega lava ia o nai o tatou matua matutua, aemaise nai a tatou fanau iti, ia, o le ea lakou lea e feaveai ai. Ia manatua la le sau mai le malae vaalele i le falemai. Ou te le mailoa i ai aua o tatou taavale ia e feaveai nei o taavale ea malulu. I nofo ae foi lava se mai koso i ese le faamalama, alu i fafo le faamai. Ia e manatua la i le tele o afioaga ia e faasolo mai ai, ia o ave taavale ma i latou uma ia. Ou te iloa lava o lo o i ai, o lo o mataalia le Matagaluega i le latou galuega. Ae manatua Semau, e i ai lava le sasi. Pei lava upu e fai i le aiga tautai, e poto lava le tautai, ae i ai lava le taimi e sese ai le atu i le ama. Ae pei o le tulaga lena na ona toe tuualalo ma faamanatu, ia ma faamalosiau atu i le Matagaluega ma le Soifua Maloloina, ia outou alofagia lo tatou atunuu. Ia agalelei le Atua i outou faiva ma la outou galuega fai, aua e le faigofie. Ia, o le uiga foi la lau faamatalaga 15 lea, o le a matua lautele foi ma toatele le aufaigaluega moomia e mataitu, ia ma e le faigofie le puipuiga. Ia o i foi la mautinoa foi ai i foi e maua ai le avanoa e toatele ai foi nisi e aafia. Ioe. Ia faapea e faaopoopo atu le aufaigaluega lea. E o atu e vaavaai le 15 lea. Vaaiga 15 lea. Ia faaopoopo ai foi ma le isi vaega. Ia o le isi lava itu faigata, ia ona o le tulaga o, aua o latou ia e nofoesea, o lea e tausi e le Malo. Ia o tupe foi ia a tatou, le aufailafoga ma... E le o faia le mea foi lea e tausi a tagata ia. E leai. E manatua foi, aemaise la ia tagata o le Malo, le frontliners ia e aafia. Aua e le mafai ona tipi ai se totogi o se fomai e fai ai lona, leai e mataitu lava ma tausia e le Malo. O le uiga la o le tuualalo i lenei afiafi, aua a faatupulaia, ia lea ua 15, ia le iloa pe o taeao ua 20 pe faapena. Ia, ae o le tuualalo lena. A o le luga o le upega tafailagi, lea foi ua mafuta mai nei tatou paaga, tatou paaga masani e ala i a latou alofaaga femolitai i luga o le tautua a le EFKS TV. E ofo alofa atu ai ma faamalo atu ia i outou alofaaga femolitai mai. Frarosa Muliauma Sealii, talofa lava lau Afioga, malo le soifua maua ma le lagi e mama, manuia le auaunaga i lenei itula o le aso. O Brookfield, Melbourne i Ausetalia. Malo le mafuta mai Frarosa. Oo foi i feau ma tiute sa feagai nei aso, aua ou te lagona lea faatoa oo i le aoauli i Australia. Australia. O Saio Lupematasila, faamanuia le Atua i le polokalame, lua vaa seelua, God bless. Ia, me mafuta mai Queensland. Malo faafetai. Sa Taufusi, Luagalau, soifua manuia, aemaise foi le Satau, manuia lava le polokalame. Faafetai Sa. Malo foi le mafuta mai ia te outou. Ia foi ua i luga foi i lei faalili, momoli mai ona faamanuiaga. Tepora Siaosi Allen, Ioane Tamalii Lepua, faafetai lava mo le alofaaga ma faamanuiaga mo matou uma o lo o alaala mamao atu i so o se tafa. Alofa atu mo le lua polokalame matagofie. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Ioane, alofa atu mo oulua ma le faletua ma le Ekalesia. Ilei Faalili, talofa lava, manuia le polokalame i lenei afiafi, alofa atu. Ia, alofa atu foi Ilei. Malo faafetai. Siusiu Taulapapa, soifua manuia i lua susuga. God bless. Faafetai. Malo le mafuta mai. Malu aiga, Makelani, soifua manuia i lenei afiafi i lua afioga. Malo Ia, faafetai. lagi e mama foi lua aiga. Susuga i le faifeau ia Clay Tofilau, malo le tauatai i lau susuga i le faifeau. Ia, faapea foi ia Tapuala matagofie le polokalame alofa atu Savaia. Ia. Ofa alofa atu lau susuga i le feagaiga taulagi Clay, ia ma le faletua ma le ekalesia. Pofiti fetoai, faamolemole se i fai atu lava lou manatu lea. O faataga ea ona usu e se tagata le lotu i le EFKS. Ona usu. A tau pese lotu, matuai ou le fiafia lava i lou sui i le EFKS i nisi o tapata. Po o sui o pese o tatou e fai ma latou pese faafiafia. O i ai se fuafuaga a le Ekalesia i lea itu, e le ni Ia, malie lou finagalo Fesolai, e i ai lava le vaega e agai i ai lau mataupu lenei, a o lea tatou te i luga o le polokalame o le sulu aulama. Ae faafetai o lea ua faailo, o lea foi e tapuai ma maimoa le Ekalesia. Ia, Fatu ma Pusia Leasi. Ei, tuu mai lona ao e faamalo mai. Ah. Ia o Julian Pele, talofa i le vaa seelua, malo tautua atunuu, mafuta atu i Kalaisitete. Ia, malo Julian. Tia Kalolo momoli atu alofaga i si ou aiga pele i Faala i Palauli. O lea ou te nofonofo atu i inei i Niu Sila. Niu Sila. Ah. Fatu ma Pusia Leasi, ia ua alofa i le lua vaa seelua, ia manuia le polokalame i lenei afiafi, alofa atu. Ia, malo faafetai. Malo faafetai. Faafetai Mapu, Fatu Mapusia, ia faapea foi ona mafuta mai Tuiloma Komisi, ia o lea e patipati mai ona aao, ia ua iu manuia galuega o le Aso Gafua latou. Ah. Io. Le maota o Tumua, talofa lau tofa faapea lau susuga i le faafeagaiga faapea le laulauafono a le tatou Ekalesia EFKS, soifua manuia. Faafetai. Faafetai. Faafetai mo le faatalofa i tama o le Ekalesia ma le latou tapuaiga, ia aemaise foi o le Ekalesia Aoao. Tuiloma, faamalo atu, malo atu mo le mafuta mai. Futi Unasa, malo le soifua uso, ia alofa atu foi mo outou. Mafuta mai faamavaega saofai, malo soifua manuia le lua sa seelua, manuia le polokalame from Christchurch. Alo, faafetai le mafuta mai. Malesi Vaa, soifua manuia i lua susuga alofa atu mai Wellywood, totonu o Niu Sila. Sila. Malo le mafuta mai Malesi. Ia. Ia mafuta mai foi le susuga le toeaina penisione malolo. Faafetai galulue Tavita ma Tapuala. Malo. Susuga ia Iosia. Malo tama. Manaia foi ae maua se laolao i le ta polokalame mo le lauao sinosino. Ah. Lilo Kelemete, manuia le polokalame alofa atu mai Brisbane. Ia, malo. Tausi, le soa soifua manuia, manaia le polokalame alofa atu, Mount Roscoe i Aukilani. Malo faafetai. Malo i matou pitonuu lea o Mount Roscoe. I. Auvaa Ulaula, malo ia lua susuga le tauatai, o lo o matou mafuta atu i nei Opotikima, ah, nisi o le auuso. So le o fea lea mea alii? Ia, vai pese no Maori no no New Zealand. Ah. Tootoo o Vae o Lena, Tuia, Iosefa, Soifua Manuia i lua susuga mafuta atu Porirua Wellingtone, manuia tele lenei afiafi. Ia. Flarosa Muliaumasealii, faafetai lava i lua afioga, manuia le polokalame, 10 minute tea i le 3, le Aso Gafua, faafetai. Ah. Ia, le Aso Gafua. Oi, 10 minute. O lea tatou te Aso Gafua. O uiga o Australia lea mafuta mai ai ia Flarosa. Paulo Patu, soifua manuia i lua afioga i lenei afiafi. Ia, lagi e mama foi Paulo. I, malo faafetai le mafuta mai. Ah. Ia, lea foi ua toe mafuta mai Flarosa, ia, ma le susuga ia Tofa. Malo le soifua maua i le lua vaa seelua, momoli atu o alofaaga i si ou tina pele ia Lefutu Tavana, faapea foi si ou tama ia Sua Tofa, Faletino Tavana, ia, o alofaaga e avatu nei i Sydney, Ausetalia. Tamalemai, ah. Tamalemai Peleti Tiomai, ia manuia tele le lua polokalame i lenei afiafi, tapuai atu i Melipone. Manu Muipu, malo faataulogologo i lua susuga, alofa atu i si ou aiga i Malaeloa, i luga o le CANCO. Stay safe, faafetai mo le avanoa. Amelia Samoa la e ave i ai alofaaga ia. Foi Ati Aleni, Alesio Tovio, talofa i lua susuga, ia lea e faatasi atu i Melipone, manaia foi sia aso malolo, manuia le polokalame. Oi, le aso malolo Melbourne, ia e fia iloa po o le a le aso malolo lea. Ia. Tupu King Perry, talofa, ia, Tapuala Tavita, mai Amerika Samoa. Malo, fetua talalelei, soifua manuia i lau susuga, alofa atu i Niu Sila nei. Ia. Chung Chong Ni, mai Porirua i Wellington i Niu Sila. Sione Tea foi le mafuta mai. Malo le mafuta mai. Penesa Siupolu. Siupolu. God bless you both and your program alofa atu. And stay safe watching from Seattle, Washington. Malo faafetai. Poafiti Fetuai, malo lava le tauatai, malo mo le polokalame, ia manuia le afiafi. Manuia foi le afiafi. Farosa Mulea Masali, faafetai mai Brookfield, Melbourne, Australia. Mafuta mai le susuga ia Musaga Uiga, malo le galue i lua susuga, ia, feagai ai alofa atu, ia, mai Melbourne i Ausetalia. Ia, lea ua mafuta mai tala. Bailey, se ou alofa talofa lava i lua afioga. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama, ia manuia tele le auaunaga ma le lua polokalame alofa atu i aiga uma i Samoa, aemaise le aiga pele i Vailoa Palauli. Alofa tele mo oulua ma nai oulua aiga alofa atu i Oklahoma, lea mai Oklahoma i USA. Alatanu Siaki, malo le soifua manuia i le lua polokalame, ia, o lenei aso malolo Melepone. Oh, Tafesilafai Henry Tui, soifua manuia Samoa. Ia, malo foi le soifua manuia Tafesilafai. Tautua ofisa, faatalofa atu i nei sa Toalepai Savaii. Ia, faatalofa atu, faamalo i le motu tele i Salafai. Ia, malo sa Toalepai. Sefulu Ulu, Liu, malo mo le polokalame, matamata atu i nei Christchurch i New Zealand. Tasi Ani Annie, Val watching from Terra to South, Aukilani. Malo. Aletanu Siaki, o lea e malolo o le Labour Day, o le Labour Day la lea Melpone. Lea foi ua maua mai e Susuga Aulalei Tavita Tuigamala, saga faafetaia pea le matagofie o le polokalame, maua ai pea ia mafutaga, malo i a ulua susuga. Manaia le polokalame i le taitai a lau susuga Koloseta Semau i le Sapati i nā vivii atu ia. Mafuta atu i Magele Niu Sila. Ia malo. E tutū mai lalo, tutū mai lalo la ua misi isi faamanuiaga po o nisi foi alofaaga. O le faailoa mai alo sio, o le Labour Day lea i le aso malolo Australia. Aukuso Soa e Malii, faafetai i lua susuga. E maua le alofaaga na. E. Faamove le alii. Faafetai lua susuga mo le polokalame faaauau le aso ma le aso, aua te lua popole i le faamai, pe a ua uma lua tui. Manuia le polokalame alofa atu i si ou nuu o Lalomauga, ma aiga uma aemaise lua susuga mai ia Aokuso Sooa Malii. Ia, faafetai Aokuso. Ke faasolo la tatou, Selevae Lelei Suao, Siuao. Ia, alofaaga mo si ou aiga tapueleele ma faalai palauli, si ou toalua ia Leausa, ma si au fanau ia Filileuma, Taiaopo, Meatuai, ma Kemi, alofaaga e avatu nei ia Selevae Lelei Siuao i Timaru. Malo. O lea faatoa manava, alofa atu mo le polokalame. Ia, faafetai, faafetai Selevae. Manuia foi ia fuafuaga o lenei afiafi. Lea ua toe maua mai e Farosa. Ia, Farosa Mulea Masali, faafetai lava i lua afioga mo le fofogaina o matou igoa, luga o le upega tafailagi. Manuia le polokalame a le afiafi. Alofa atu. Alo faafetai. Lio Kelemete, malo le soifua manuia i lua afioga. Mo le atu alofaaga i si ou nuu pele o Falealupo. Alofaaga mai Sini Ausetalia, manuia le polokalame, alofa atu, manuia le afiafi. Ia, faafetai, faafetai Lilo. Ia, o lea ua 18 minute o tea nei le itula e 5 i le tautua a le EFKS TV i lana polokalama lenei o le Sulu Aulama. Faamalo atu ai i le maemo mai o si o tatou atunuu pele, fea lava le tafa o le lalolagi o e mafuta mai ai, ia ma te ofo alofa atu ma faamalo atu le onosai, malo le faatoatoa, tiute ma faiva sa valaauina i ai ma gapatia ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O le aso i luma o le Faamasinoga sa i ai le mataupu e faatatau i le va lea o le Minisita o Faamasinoga ma le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le i maua mai la se tali mautu o le mataupu lenei, ia, ae pei o le aso lea na amata ai le iloiloga. Manatua foi ua ave le tagi a le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona o le taofia o a latou galuega. Ia, a o lea foi sa i luga o le Faamasinoga le mataupu lava lea 10%. Lea e pei ona laualuga i ai talanoaga foi a le toatele, ia, o le tulaga taua lena, ia, aua le maimoa mai o le tatou atunuu. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai. E ofo alofa atu ia Susuga i le Feau ia Mataia Nikolao Faasala, o le faletua ia Mauga, ia ma le aiga i nai Fogagogo i Amerika Samoa. Alofa atu foi i le susuga i le faifeau ia Alapati ma le faletua ia Lili, ia ma le ekalesia i nai Fagaima i Tafuna. Ia, aemaise foi aiga uma lava o lo o i ai Amerika Samoa, o la e i ai i le Aso Sa. Ah. Ioe, o le Aso Sa nei i Amerika Samoa. Ia, ae faamalo atu, o le tulaga lena, taua tele le, o la la e, pei a la e taofi mo tapuaiga. Oh, Taofi potopotoga. Pei ua leva ona taofi, ae pei o le mea la e tupu, o le feoai foi lele e tatala lava le fai faatau. O faalogo foi la o sa'i nisi o le aufaigaluega e taofi le mea tatau ae tuu le mea. Ia, afai la e sa'i le aufaigaluega, ua sau ma sa'i aua e le fetaui le tatala o feoaiga foi lele e faatau, ae taofi lotu. Le pei o tatou, taofi uma mea uma. Ia ae faamalo atu ai, malo le galulue, malo le onosai, malo le tautua. Ia ua vaavaai atu foi, ua faalogologo atu nei i le ripoti a le Afioga Galumalemana Autagavaia, Tipi Autagavaia lea na ave i le Leitio Niu Sila. E faapea o lea na tali mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le tusi foi lele a le Fofoga Fetalai lea na taavatua i luga o le polokalame. Ia, ae ese foi la le malie i lau faalogologo atu i upu o le tusi. E fai lava si maaleale o upu. E manatua foi le tatou aganuu ma le atunuu lenei, e pei e feoloolo le tau i mea o mea tau foi lea o laau malosi ma, a o upu la, oe, e te matua iloga ona masofasofa i faiga upu. Ou faaoo atu la i lafoga na e aumai le tusi ma le tali mai a le Taitai o le Itu Agai. Ia e pei lava ua fai si eseese ma le Fofoga Fetalai. Ia e manatua la e oe Koloseta, o la e i fafo le Taitai o le Itu Agai. E maua lava la i le Fofoga Fetalai i totonu o le Palemene. Pei o la e tali mai o, ma tusi mai o. Ae galo la ia ia, e i ai lava le taimi e tu ai i totonu o le Palemene. Ua lea ua atu ua toe faafoisii le malosi o le Susuga ia Tuilaepa. E iloa pe ua sauni e toe foi mai Samoa. Ia, atonu. Ona e vaavaai i se ata ma... Ioe, na ou vaai atu nei i le... Ia, faafetai, aua o lea e tapuaia e le atunuu ia le siiga gasegase foi a le Susuga i le Taitai o le Itu Agai. Ae pei o le uiga o lau faamatalaga, o lea ua o le aualii ia pisa mai o, a lea e faatalitali atu le Malo i inei. Ae manaia le omai i inei, a, omai i inei e pa i lima ia i inei e. Tusa e omai lava i le taeao ma agai mai i le fale faigaluega. Foi o tusa o news lava na na faalogologo mai ai i luga o le ua le maua le leitio. Sau ai la ma le isi news na i le fai mai i luga o le ifoga le a. O ia tua. I le mea tafatafa. Tafatafa. A o le faaupuga la na matou ai ma le susuga i le faifeau ia Peni. O le fai mai o le tagata lea sa fai loa, fai mai e alu atu le e alu atu le tagata e sue ese le a le ie lea e pulolou atu ai. O tagata la e pulolou, e sau le faaupuga mai e sue atu i luga le ie e toafa la e pulolou. La e i ai ma le tagata ma le ua maliu. O la e pulou ai ma le oti i totonu o le faaupuga. O au nei, ua ou mafaufau, po o sao le mafaufau le tagata na faia le tala. A o le mea lena o la e faasau i luga fai mai e sue atu le ie. Lona uiga o le leitio. E toafa tagata la e i ai, la e i ai ma le le ua maliu. O la e pulou ai ma le ua maliu. O le a le leitio na faafofoga ai? Ia, ua ou le maua le leitio, matou e ala ma le faifeau analeila i le taeao faapea sole. Faafefea ona toe lifo le tagata o la ua maliu alii. Le iloa pe sa tatau ona faapea le faiga o le faasalalauga, o lea e pulolou ai le toafa o tagata o lo o taumate pe feola pe maliliu ai. Aua o le taunuuga ia o mea ia o ifoga. E, o le tu lea ma le aga a le tatou atunuu o le taunuuga lea o mea uma. Ae fai si maaleale i aso uma vae. E i ai lava ifoga e le taliaina. E i ai foi ifoga e teena. E lelei le le talia ae le fasia. Ia, aua o isi ifoga e fasia. Te manatua le mea sa tupu i se tasi o afioaga i Savaii na lave lua ai tamaiti i le pasi. A o le matou faaitu la sa i ai le pasi. Ia, na tau ai le ifoga. Tau ai e tagata o le nuu lea ana tamaiti. O le mea matautia ona e, o la e le i avea tamaiti tulou le faafofoga mai a le atunuu i le falemai ma le falemaliu, ae taunuu le ifoga. I le gagana foi lea faa-Samoa ua sosofa mai lava le tiga. Ia ae ese foi le tofa saitama o le, o le afioaga. O i le taimi lea, taimi lea e iloa ai le tu ma le aga. Ia aua o isi e i ai le manatu foi lea se i moea, se i faapea le lagona o isi, se i tau aveese le, le feita la i ai. Ae ese foi le manaia o le faiga o lea ifoga na tupu i aso ua mavae. Sosofa atu lava e le i... Ae te silafia la le mea matautia i le, i le ifoga lea lau susuga i le Feau Semau. O upu lava na fai ai. Pei foi ona ou taua le mea o le, o le, o le upu, le taua o le upu, aemaise le tu ma le tatou aga. Omai le nuu lea e fai le ifoga, o upu lava, e ui ina na sosofa ma, ma tauai ia la le, le ifoga, ae na faaulufale lava, ona o upu, o le gagana sa fai ai, ma le faia, ma le sootaga ma le nuu o lea e aafia. Ia i latou foi na o, ia o tama sao lava, malamalama lelei i le mea lea e tupu. Ia ae pei la o le faamoemoe sa i ai le itumalo o Lotofaga ma Falealili. Faafetai foi i le afioaga o Tafatafa, Falealili, i le i le uiga o le faamatalaga foi lele i lo latou tulai e faatino le tu ma le aga, aua e faamanatu mai pea i tupulaga ma fanau, ia aemaise foi la le tali faaaloalo a le itumalo o Lotofaga. Ia, ua vaavaai atu i tusitusiga a nisi i luga o le upega tafailagi la faapea mai, o lona uiga o le a tatou agai i le mea foi lele o le a soli atu Tulafono aua o lea e faamoemoe i le ifoga. E le sao lena manatu. E le soona faia foi mea nei o ifoga. E matau i le tele o faamasinoga ia i luma o le Tulafono, le Tulafono lea e i ai i le taimi nei, e i ai lava isi, tulou, e aafia soifua, e le ni ifoga e faia. Ae i ai lava vaega e pei la o le faamoemoe lea, ona o lea ua aafia ai nuu. Ia ae a faapea e o le ai se manatu faapena o se isi e faamoemoe i le ifoga, e leai la, e le o sao la le mea lena e i ai. Ae pei o le taua lena i le faafofogamaua a le atunuu ma le maimoa mai, ia o se tasi lena o aganuu e ese le mamalu, ese le taua o le faatino lea o le ifoga. Tusa ua o atu e faailoa atu, o i matou o tagata sese. Lea na fai ai le saunoaga a Susuga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le auala ia na faatoese e le Faamasinoga. Manaia ae fai se latou ifoga i le fale faamasino. Aua o le taunuuga lena o le mataupu lea. E iloa ai ina la ua matuai atoatoa le loto maualalo. Miliona na fai atu faamatalaga i. Ia vaai la le fua. E fai atu ae kusikusi mai o. O le mea na e maua i mea nei o faatoesega e fai i luga o mea nei o laupepa ma. Ia ma le faatoesega na o le gutu lou. A o le loto latou. Ia e le o i ai. Faatoa iloa ua atoatoa ina ua alu pulou i luma. Ae luga o le upega tafailagi, lea foi ua i ai alofaaga o le malu o le tatou atunuu, lea foi ua mafuta mai le tatou polokalama o lenei afiafi. Ofo alofa atu ai ma faamalo atu, ia, ina ia tatou paaga, ia, ua maua le avanoa e fesootai mai ai. Lasela Faletolu, soifua manuia. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga, manuia le polokalame, mafuta atu mai Christchurch i Niu Sila, alofa tele atu. Faafetai Lasela. Faafetai le mafuta mai Lasela. Salesulu, Elia, soifua manuia e lua susuga, mafuta atu i Napier, alofa atu. Ia alofa atu foi Salesulu. Ia, lea foi e mafuta mai le susuga a George Leale Auloto, Apineru Sakaria, malo faafetai. Tasi Tunoa, faatalofa atu, viia le Alii ua tatou i ai foi i le faaiuina ma le manuia o tiute ma galuega, aemaise ia o aoga o lenei uluai aso, lenei vaiaso. Malo foi le tautua i lua susuga, manuia tele lava le afiafi, ia alofaaga e avatu i inei i Patamea. Oh, sorry. Mafuta mai le isi matou nuu ia Patamea. Ia, faamalo atu Patamea. Tamianu Kosema, Tevaga malo soifua i lua afioga, fitaituga i tiute ma galuega, manuia. Ia, manuia foi Tamianu. Ia, lea foi ua maua mai e Solomona Tauo, polokalame atagofie e lua susuga, alofa atu toeaina ia Leaso, ia ma le faletua i Gautavai, alofa atu foi si ou tuafafine ia Salote ma le fanau, ia ma le matou aiga atoa, alofa atu Amituanai i Kolose mai Brisbane, Ausetalia. Ia, ua avatu mai foi le tina ia Anastasia Faalili, watching from Auckland, New Zealand. Alofa atu mo oulua. oulua ma tatou aiga uma lava i Saleimoa ma Saleaula, alofa atu mo Semau ia Feta na e faatasi atu. Ia manuia lava oulua. Faafetai. Faafetai Vaituutu. Vaituutu. Alofa atu mo oulua. Agalelei foi le Atua i le mafuta mai. Faarosa, ia, o le toaaga e tusitusi, ia, na foi ua faalogo atu i Samoa. Vi Sene, soifua manuia ia oulua susuga, malo mo le polokalame. Faafetai. Moe paepae, malo le tautua atunuu, alofa atu, manuia le polokalame. Ia, o Mele Faanoi, le Faoseu, soifua manuia i lua afioga i lenei aso, manaia le polokalame, matamata atu i inei i Brisbane, Ausetalia. Ia lava siisii lima mai afu Arosa alii mo le aumase alii. Ia, malo. Temukisa Virginia Ferretti foi le mafuta mai. Ia Nive Bernice, le sa alofa aga momoli atu i le susuga i le faifeau ia Lokeni Bernice, aiga Atoe Vailima, ae le gata i lea faamaise le agaga o le Atua i le paia o le Ekalesia EFKS Vailima, ina ua faamanavaina e le Atua le auaunaga a lana auauna ia Miss Pati Akepoe, ae tuua ai lana lafo mamoe Vailima lava. Manuia lau malaga mai Miss Pati Akepoe ma Nive ma le fanau i Magele, Niu Sila, manuia le lua vaa seelua. Faafetai. Ia, e i ai foi le agaga faamafanafana o le Atua i le aulotu. Temukisa Virginia Ferretti foi le mafuta mai. Malo le mafuta mai i lenei afiafi. Numera muamua Fiso, malo le tauatai i lua susuga, manuia le polokalame o lenei afiafi. Alofa atu i lua susuga from Salt Lake City, Utah. Ia, lea ua toe faasao mai e Fuarosa. Sao saunoaga a Tapuala. Manaia oe, o lea e tele lava lau faasao mai Ai, e oo foi ia oe lea e te faasao foi. Fuavailili, Eskia, Tauvao, malo le soifua manuia i lua afioga, e sao lelei lava oe Tapuala. Manuia tele le polokalame ma alofa atu mo oulua, manuia tele laasaga o lenei vaiaso ma fuafuaga o le a feagai ma lua afioga. God bless. Faafetai Fuavailili. Luma Pauli, manuia le lua polokalame, watching from Auckland, New Zealand. Faafetai, Nani Ropati, lea foi e mafuta mai. Tanielu Daniel Tauati, lea foi e mafuta mai le tatou polokalame. Ia, faamalo le mafuta mai i lenei afiafi. Ia, o Ana Taufetee, malo le soifua i le lua vaa seelua mai Otara. Elena Mika Taua, malo le soifua lau afioga, aloha from Hawaii, alofa atu. Ia, faamalo atu i le itu o le kelope i Hawaii. Kempo Ryu, malo uso Tapuala ma lou soatau o Pastor Wong, mafuta atu i Henderson. Oi, Tauna e silafia. talofa, talofa i lau susuga i le feagaiga. Ia. Raisa Faia, soifua manuia, ma Oklahoma. Tina Palamo, ia o Temukisa Faauli, malo i lua susuga mo le polokalame matagofie lenei afiafi, alofaga mo oulua, Samoa mai Wellington. Sui Futiga, malo soifua manuia ia oulua susuga, manaia tele le polokalame lenei afiafi. Faafetai sui, faatafa utulei foi lea mafuta mai. Araisa Faia. E, lava le mamalu o le tatou atunuu le mafuta mai lenei afiafi. Ia, faafetai, tai o lea ua Ewa kapa le foi mafuta mai, soifua manuia i le lua susuga aua le polokalame, viia le Alii, toeitiiti ta le tasi ia matou i le vaveao. Ah. Daylight savings. Malo le tauatai, manuia pea galuega lenei afiafi, mafuta atu pea i inei i Maryland. Alofa atu, faafetai. Malo e kapa, faafetai mafuta mai. O lea ua 3 minute ua tea i nei le afa o le 5, ah. Fale sa Fualefau, Tacoma, Washington, alofa atu mo le 10%. Mafoe lea ua tuatagaloa, soifua manuia, ia lua susuga manuia foi ia faiva ma tiute, alofa atu mai Menepone. Ia. Ia. Tonise Nona. Alofa atu. Sala Sosefina Falaniko, soifua manuia i lua susuga, momoli atu alofaaga le aso soifua. Faasauluga le nofoaga lea faamolemole Joe. E tau faalogo mai taliga o oulua na e fai le tatou. Ia, e fai si tuai laitiiti o le tatou fesootaiga i luga o le upega tafailagi ma le tatou televise i le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, o lea ua tuu mai luga tatou alofaaga. Ia, ma se alii mutia tele i Aleipata, faamanuia le Atua i lua susuga, manuia lava le afiafi, alofa atu mai Sini, Ausetalia. Ia, faafetai. Manatu ua faafofoga le tatou atunuu i nisi o tatou alofaaga, aemaise nisi o faamanuiaga, ia, tainane o fetusitusiaiga o lo o tusi mai ai fafo, tusi atu i inei, ia aua e pei o e pei o lea e amata le sulu aulama, tusi mai fafo, ia tusi atu i inei, a o lea ua faaauau e Tuilaepa ma le Fofoga Fetalai. E se tasi o tala na ou maua mai Amerika Samoa, se tasi o paaga a le tatou televise o lo o i ai, e faapea mai o le tagata lea na mafua ai le maua o le faamai i o, o le tagata na test muamua. A o le mea la ua toe alu loa i tua i le aiga, foi mai totonu ua toe maua. E fai si matautia o le mea lea. Ia lea la ua pese loa ma le faamai Amerika Samoa, alu atu i totonu o le lotu lea na amata mai ai, ia ma faasolo ai loa. O le taimi la lenei, ia o la e lava e tau taofiofi ia le tulaga, ia ae malo lava le onosai, malo lava le galulue. O lea foi e avatu foi le tuualalo i Samoa nei, ia i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le NEOC faapea foi le tatou Malo, ia seu silasila, o lea ua 15 tatou. Ia, e pei lava o le gagana tulou le upu e to ia te au ma le le iloa tautala, e ono avea lava le pou ma papala. Aua ne i tatou manatu mama i le 15 lea, ia, e ono aafia, aua o le taimi lava e sao ai i tua, ia, o le tulaga faigata lena. Ae pei o le maemo mai o le tatou atunuu, ia, faamalo atu le onosai, malo le lavapapale. Ia, Amerika Samoa e le o faagaloina outou, talosaga, ia, ona o le tulaga faaeteete o lo o outou i ai. O le itu e faafetai ai Semau, o lea o le a lua vaiaso, o lea foi ua alu ma lenei vaiaso, e le i i ai lava se soifua ua maumau. Pe ua faamaonia po ua molimau mai a mea ua maliu, talu ona i ai le faamai Amerika Samoa. Ia, o le itu foi lena o lea tatou te liolio ma puipui ai, ia, i Samoa nei. Faafetai atu nei i o tatou aiga i atunuu mamao, e ui lava ina mamao le mea o lo outou polo mamao mai ai, ia, a o lo o vaaia pea ma faalogoina pea, ia, le pai mai o tatalo ma le nofo tatalo, ia, aua si o tatou atunuu i Samoa nei. Aua o lea, o le isi mea matautia lea tatou te faatalitali i ai, o folafolaga a le Alii la o Putin. Aua lea faapea ua i ai lana upu, e mafai lava ona ia tuu i luga se pomu foi lea o le ea. Ia manatua la le kasa lena, e ono aafia ai le tele o atunuu o le lalolagi, aemaise atunuu e pei o tatou e laiti. Ia tatou talosia ia vave ona alu Putin e le i pa le pomu lea. A o le a vae foi le tatou polokalame i lenei afiafi, o le faafiafiaga i le maemo mai o le atunuu, ia ona toe taliu mai lea, faaauau le tatou polokalame o le sulu aulama, ae aua ne i aveesea lau maemo mai i le tatou televise, ia faapea foi luga o le upega tafailagi i le tatou faafiafiaga ma le polokalama o lenei afiafi. Usu maia le maimoa. Avatu au tasi sau Avatu au mo oe Iesu O oe mo Pese Avatu au mo oe Iesu O oe mo au Avatu au mo oe Iesu O oe mo au e fai ai ia'u maso. Tulou, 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 ni aleluia, tulou, oh tulou, tu, remember me, aleluia, tulou, oh tulou, oh tu, remember me, look away beyond the blue. Simona e, tuutuu atu ia, ma tuutuu ifo ai outou upega i le loloto, e maua ai le ia. Le alii e, ua alu le po atoa, e leai ni i'a ua maua. Ae tau lava sau fetalaiga, ou te tuu ifo ai le upega. Tuutuu atu ia outou upega i le loloto, e maua ai ni i'a, auā o lea e faatuatua mai ia te a'u, e maua e ia. Sole, ua tele taumafa, ua masae le upega, ua tele i'a o le faiva. Uso, o mai, vave mai, se i tusi atu ia nei ua tele na ua. Le aufaifaiva o Kalilaia e, talitonu ia i le tautai sili o Kenesareta. Aua le fagota i le tai papa'a, ae tūtū le upega le loto e maua ai agaga. A fia mulimuli mai se tasi o outou ia te au, ia faapiti o ia ia te ia. Lea sa tu atu nei le aualii aemaise faafiafiaga. Ia, a o le tala faatusi paia a le mafutaga a tina le mea lea e aumai. A, ia, faamalulu atu i lau maimoa mai. Sa i ai le manatu o se faafiafiaga aua le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, ae masalo e tatou te fuli alo eseese ma le toalua lea o lo o faagasolo mai le tatou polokalame. Ae faamalo atu na ia tatou paaga le mafuta mai, malo le faatoatoa, malo foi le onosai. Ia manatu lava e i le fita faafofoga si o tatou atunuu e le o faigofie. E le faigofie lenei taimi e fai o le faafefefe mai o le faamai, ia o le taua lea e fai a Lusia ma Ukraine, ia a o le mativa lea ua sau. Ah, foi lea le uiga o lau tala i le le mativa o lo o i ai agai atu i le lalolagi, ia le tau lava ia o le penisini lea ua i ai. Ah. O vaai atu i Niu Sila ua $4 ma ona tupu. Ia, ua e vaai i ai. Le penisini o tatou lea e $3 atu i foi ona oo foi lea i le tulaga lea. O le $4 ua vaai atu e pei ona ou fai mai le tala i pei ona failautusi o le Malo tele o Amerika ai ua tau agai lea i o Putin i isi atunuu na o Poland. Ei. E fai mai e oo loa i ai, ia, o lona uiga ua tau loa ona gaoioi. Ae pau le mea le mea i le tulaga lena, a gaoioi lenei toa ona ua osofai se isi atunuu, ia ona le manaia foi lea i isi atunuu lea i Ukraine. Aua e... Ua leva ona tatau ona tutū mai. Ua leva ona tatau ona tutū mai. O le itu faigata lena o lo o i le Malo Aufaatasi. E pei o le e ese foi le latou faitau. E faapea mai e mumusu e e lagai i le taimi nei nei faapea mai ia Putin ua ua amata le taua lona tolu. A a le mea moni lava lava ia, o lea ua ua aafia le aiatatau a nei tagata ma lenei atunuu o le lalolagi. Ia e toe faatali la ia ai. A a ua le fai loa se faaiuga, ia ta vaavaai atu e oo i falemai o malae vaalele. Tele o nofoaga taua o sea atunuu, ua matua iloga ona sosofa. A, ia, la na le matamata i ai ma faatalitali. O le mea pito sili ona faaletonu ma le manaia, o lenei tagata e toatasi. Ii. Ia, lea na te taofia ia atunuu tetele o le lalolagi. Ia, aga faapea e makamaka ma le kasulu aulama o fai atu i ai se tala i ai. Ia, onosai ia. E pau le mea tatou tatalo i le Atua pulepule tetele, ia oo atu lona agaga i ia atunuu. A. Aua e pei lava le tamaloa e lotu pope ia. A. Leai, o le aualii ia i totonu o le Malo ia, a, pe... Kominisi. Kominisi aualii na, e ese le mea. Faapea au na ou vaavaai atu i le isi ana video na, na e fai lana, la e fai lana faatusa foi lana faakoluse. A. Ae o lona la pei e tau faalili ma ana mea na e fai. Ia, ae le tatau ona fai faapena. Ia, ae a faapea o le tu ma le aga faakomunisi pei o Saina, oh, ia, tama sasao lava la tama ia. O le isi atunuu e. Ia, vaavaai atu i luga o le upega tafailagi, ia, o lo o mafuta mai nei a tatou paaga. Manatu lava foi e ao ona faailo aua le nofo silafia le mamalu o le tatou atunuu, nei a tatou paaga o lea ua tuu mai o latou alofaaga, ia ma momoli mai le latou faatalofa i nai o latou aiga. Ia, lea foi e mafuta mai Malili Kolose, ia faapea foi ia Farosa Muliauma Masealii, ioe, ia o lo o faa-amene mai. A, ia faamalo atu faafetai. E gata foi i lea, ia, Raisa Faia lena e maua mai le tatou kalama. Ia, Fatumapusia, ia, na foi fia kusikusi mai foi na ia ia. Ia, 10%. Ioe, momoli atu alofaaga, momoli atu alofaaga, ia, mo le tatou polokalame o lenei afiafi o lo o mafuta mai foi. Faamanuia le Atua, faafetai. Faafetai tele le mafuta mai. Mai 10%. Ia mafuta mai o lo o mafuta mai lava Talapeili, Faaroso Mulea Masealii, tuutuu atu le upega, pe le maua ai se toeaina faitusi lea sa i Niu Sila. Ia, Ulalei Tavita Tuigamala, fia tau atu i lona fosa e lua i mea e fiafia matou mafutaga i le tatou polokalame. Ua maua ai le ata, maua ai le fiafia ma le faamalieina o le faalogo. Na e alright lava. Ia, malo faafetai Ulalei. La foi ua maua mai e Susuga Farosa, ia Taulapapa Junior Faatau, la foi mafuta mai soifua manuia i au susuga, manuia tele le polokalame lenei afiafi, mafuta atu Melepone Ausetalia. Ia. Mo le atu alofaaga mo lau susuga, ia, aemaise lava mo le atu alofaaga aemaise lava tausala Samoa ia Caroline Paila AC, Lise Marie Smith, faapea le tausala Samoa uma mai Amerika, Kanata ma Ausetalia o se matou group tau amata. Ia, nisi ai o nisi lava o mafutaga o lo. Ia, mafuta mai le afioga ia Morisi Masaga Polutele, malo lava le galulue, faafetai le faasoa i le lua sase e lua, Renz Tavita ma lau tofa Tapuala, Loapo aemaise le tautua a le EFKS TV. A silasila i tamaiti lea na mai aafia ua leai se loto ootia i le alofa i le atunuu maua i le Koviti-19. Fai atu foi, God bless Amerika Samoa. Ia. Ia. Malo faafetai Farosa, ia lea foi ua toe tuu mai ona lona finagalo i luga o le tatou kalama. Ia, e pei e tau faapena foi se lagona. Ia gali tele Tuialii mafuta atu i Te Puke. Te Puke, Niu Sila. Niu Sila. Ia aua e foi e i foi le puke i o i le matou nuu i auala. E le pitonuu na o Pute i le matou nuu i auala. Ae mai le mau a le toeaina o le matou nuu sa faamatala. O i ina na sa mai le pute o le tulou. Ia o kala faakooina. Leai, o le a faapau mai i te i foi ua e suesuea foi lava le mea na tupu le. Ae o lo o i ai le vaega o le matou pitonuu lena o Pute. Ia, o la foi e faamauina e le aumatutua le tala faamauina o le, a. Fai mai o le puaga mai Fiti. E toa pau la i ina le puke. A, e lea ua tau atua. Ia ae pei o le, o lea ou te vaai ua mafua ona ou iloa ona, oi ua mafua ona avatu se manatu, ona o le nuu lea i Niu Sila lea, a. Te Puke, ia, pei o le vaega lea o Niu Sila, la o le mea tau o King Country. I. E le mea lea o Te Kuiti lea e i ai le tama lea o Te Puke. Ia, a o lona uiga la pe i ai se fesootaiga ma, ma Pute lea. Ia, ia, nai fesootaiga na, ia, aemaise si o tatou atunuu, ia, ma nai Tu ma le aga faamaoni, ia, aua o tagata Polenesia, ia, aua lea e i ai le mau e faapea o tatou na o atu ai tagata ia e nofo ia Niu Sila, ia, ma Toga, ma atu Polenesia. Tele ia o mea e fesootai ai si o tatou atunuu. Ia alu atu i Hawaii. Ia i Hawaii. Ia alu ifo i le vaega lea o Filipaina. Filipaina lea. Le au Saina ia. Oi, le au Philippines, a. Leai, o le usuga na alu i ina. O le usuga a le toeaina na alu i ina e mafua ai le auvaega lena. A. Ae ese la le faletama i ai Lusia ma le aualii ia. Le aualii ia. O le aualii ia, e pei se tagata kaa foi lea e faatino mai ai. O le a maimoa le tatou atunuu i le sa o tupulaga talavou, aemaise viiga o le Atua lea ua tapena mai, ia, e i ai le faamoemoe e ta le itula e 6, ona e faafofoga lea ma tatou faalogologo i le feau o le Talalelei i le tatou tapuaiga afiafi. Tatou tapuaiga i lenei afiafi, ia ua saunia e le EFKS mai Apia. I lalo o le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Latu le Tai. Ia, e i ai le faamoemoe, ia, maea le tapuaiga afiafi ona toe taliu mai lea o le tatou polokalama o le sulu aulama, faaauau foi ona femolitai atu alofaaga o le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai i le tatou polokalama o lenei afiafi. Ae usi maia le maimoa, sa o tupulaga talavou, ia ma faafiafiaga faaleagaga o lenei afiafi. There's a place. Faatalofa atu Samoa i lenei afiafi, manatu ua maea feau ma tiute o lenei aso, ae ua tatou afe mai lenei afiafi e tuufaatasi o tatou loto, tatou toe faafoi le viiga ma le faafetai i lo tatou Atua. Se i o tatou tapuai i le Atua. Tatalo mo le Agaga Paia, se i o tatou ifo ma tatalo. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, afio maia lau afio e faatasi ma i matou i le matou sauniga o le a faia nei, ina ia e aualiitiaina ai o matou tagata, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia faasilisiliina ai pea le viiga o lau afio. O le matou tatalo lea e ala atu iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le a tatou pepese atu i le Atua i Lona viiga e 83. 83, le viiga o le Atua tatou te pepese ai. Thank. faitauina o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le tusi filifilia mo i tatou i lenei afiafi, ua maua mai lea i le tusi o Tanielu i lona mataupu muamua, o le a ou faitauina se vaega o le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 20. Tanielu i lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 20. O le a ou faitauina na o se vaega o fuaiupu. Ia faafofoga maia nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua poloai foi le tupu iā i latou i lea aso ma lea aso i mea taumafa a le tupu, atoa ma le uaina e inu ai o ia, ia tausia i latou i tausaga e 3. A mavae ia, ona latou tutū ai lea i luma o le tupu. Sa iā i latou nisi o le fanauga a Iuta, o Tanielu, o Hanania, o Mesaelu, atoa ma Asaria. Ua faaigoa foi ia te i latou e le alii e pule i eunuka, ua na faaigoa iā Tanielu o Peletisara, a o Hanania o Sataraka lea, o Mesaelu foi o Mesako lea, o Asaria foi o Apetaniko lea. A ua manatu Tanielu, o le a le leaga o ia i mea taumafa a le tupu, po o le uaina e inu ai o ia. Ona aioi atu ai lea o ia i le alii e pule i eunuka, ina ia le leaga ai o ia. Na faatupuina e le Atua le alofa mutumutivale o le alii e pule i eunuka iā Tanielu. Ia faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a maua le matua mai le tusi sa tatou faitauina, Tanielu i lona mataupu muamua, a ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 8 ou te faitauina. A ua manatu Tanielu o le a le leaga o ia i mea taumafa a le tupu, po o le uaina e inu ai o ia. O le manatu autu o le lauga tausia o le finagalo o le Atua i nuu ese. Tausia o le finagalo o le Atua i le nuu ese. E le i faigofie ona tausia ma faia le finagalo o le Atua i le vaitaimi o Tanielu. O le vaitaimi o puapuaga o le nuu o le Atua i lalo o le pule malosi a Papelonia, aemaise lona tupu logologoa o Nepukanesa. E le gata ua pulea i latou e se malo ese, a ua oo lava i lona malumalu o le ogatotonu o lona olaga tapuai ua vagaia ma faaleagaina. O se luitau tele lea i so o se Isaraelu, auā pe faapefea ona tumau i le talitonu i le Atua, a o lea ua i lalo o pulega a isi. Pe faapefea ona tumau i le faatuatua i le Atua, pe afai o lea ua oo lava i le malumalu, le mea e talitonu le Isaraelu e afio ai le Atua, ua faaleagaina. E le faigofie la le ola faale-faatuatua i lea vaitau o le talafaasolopito o Isaraelu. O se tasi o faiga a Nepukanesa, o le ave lea o tamaitai ma alii pito sili ona lalelei ma sili ona popoto mai nuu ua uma ona latou faatauilaloina i Papelonia. O se faiga e atamai tele, auā foi o le faamoemoe ina ia faatupu tele ai le tomai ma le malosi o Papelonia, ae atili ai ona vaivai malo o lo o i lalo o ana pulega. Ma o Tanielu ma ana uō, o nisi nei o i latou sa ave faatagata o taua i Papelonia. Mo e sa faatagata o taua e pei o Tanielu, e le o se mea faigofie. Auā foi o Papelonia o se nuu ese, e ese ona tagata, ese lana gagana, ese ana tu ma ana aga, ese foi ona talitonuga ma ana faatuatuaga. Mo le tagata Isaraelu, e le o se suiga faigofie. Peitai i le tala sa tatou faitauina, ua iloa ai le tumau o le faatuatua o Tanielu ma ana uō i lo latou Atua. E E ui ina lotolotoi ai i se nuu ese, e le i avea lea taumafaiga a Nepukanesa e maluelue ai lo latou talitonu i le Atua. Se tasi o mea sa faia e Papalonia, o le suia lea o igoa o tagata Eperu i igoa o Papelonia. O le suia o latou igoa o se auala sa manatu e faafaigofie ai ona ofi atu ma suia atu le tagata i lea sosaiete fou. E le gata i lea, o le suia o le igoa, o le taumafaiga lava lea ina ia suia le faasinomaga o le tagata mai le tagata sa Iuta e avea ma Papelonia. Ae a fua foi i igoa sa faaigoa ai Tanielu ma ana uo, ona iloa ai lea o se taumafaiga lava ina ia suia lo latou talitonuga i le Atua. O Tanielu, o lona uiga o le Atua lou faamasino. O Hanania, o lona uiga o le Atua alofa. O Mesaelu, o lona uiga o ai se e tutusa ma le Atua, ma Asaria, o le Atua e fesoasoani mai. O igoa Eperu ia o lo o atagia ai lo latou faatuatua i le Atua soifua. Peitai ua suia nei i igoa Papelonia o Peletisara, Sataraka, Mesako ma Apeteniko. O igoa o lo o fausia mai i igoa o atua faapaupau o Papelonia. O le suia la o igoa, o le taumafaiga lava lea o Nepukanesa e liliu lo latou faatuatuaga mai le Atua o Isaraelu i atua faapaupau o Papelonia. Peitai, e le i avea lea malosi o Papelonia ma ala na maluelue ai le faatuatua o Tanielu. E ui lava foi i le matagofie o meaai mai le laoai a le tupu, e le i faaosoosoina ai lava. I le fuaiupu e 8 e pei ona avea ma tatou matua ua ia faapea ai, O le a le leaga o ia mea taumafa a le tupu, po o le uaina e inu ai o ia. O le manatu o Tanielu, o le a le avea le susua ma le manogi o meaai a le tupu e faatauina ai lona faatuatua. E le gata i lea o meaai e le i faamamaina, e pei ona faamauina i Tulafono i le Tusi o Levitiko. Ioe, e ese foi le mautū o le faatuatua o lenei auauna a le Atua. O le mea lava ia e le tatau ona fesiligia e se ua pologa meaai ua avane. A fua foi i se isi itu, o ia o le tagata ese. A o le matagofie lea o le faatuatua ma le faalagolago i le Atua, aua e saunia lava e le Atua auala e faafaigofie ai mea faigata. E ui i se popolega na iloa e Nepukanesa, e ui i se popolega ne i iloa e Nepukanesa le manao o Tanielu, ae mulimuli ane na sili atu ona malolosi o Tanielu ma ana uō i nai fua o laau ma vai na tausi ai. Faapea le tala ua sili ona lalelei o latou mata ma tino lelei atu nai e na aai mai meaai a le laulau a le tupu. O le mea moni, e ui ina faigata le faia o le finagalo o le Atua i nuu ese, peitai e pei ona aoao mai lenei tala, e saunia lava e le Atua auala e faatino ai pe a tumau o le tagata i le faatuatua ia te Ia. Ma o le feau lea o le tusi o Tanielu, o le feau o le faamoemoe, tusa lava po o le a le nofo pologa ai i nuu ese, ia aua lava ne i mate le faatuatua, aua ne i vave tosina le loto, aua o le Atua e pule aoao. E talitonu o se feau taua foi lea o le talalelei mo i tatou i lenei aso. Ua valaauina i tatou e faia le finagalo o le Atua i so o se mea tatou te i ai. Tusa lava po o tatou i ai i se nofoaga ese po o se nuu ese. E le tau faailoa atu le tulaga o le lalolagi i lenei vaitau, i le saosaoa o ala o fesootaiga ua lofia ai si o tatou lalolagi, i le tele o talitonuga o tu ma aga fou sa tatou le masani ai. Ua pei ai ua tatou nonofo i se atunuu ese, i se Papelonia fou, i se atunuu e le faavae i le Atua. Ae ou te talitonu o se luitau tele lea mo i tatou. e le o ave faatagataotauaina i tatou, ae ua pei ua faatagataotauaina i tatou i le malosi o talitonuga fou, talitonuga e tumu i le tuuinanau o le agasala ma le manatu faapito. A o le faamanatu o le Talalelei, ina ia o tatou tumau e pei o Tanielu, tumau i le amiotonu, tumau i le finagalo o le Atua. E pei o Tanielu na le leaga o ia i taumafa a le tupu ma le uaina na inu ai. A faapena i tatou, ona avea ai lea o i tatou ma sulu e avatu le malamalama o le Atua i nuu ese. O lo o tatou i ai pea i le vaitau, o lo o tatou mafaufau ai pea i le aga atu o le tatou Alii Faaola i ona puapuaga. O le faataitaiga sili o le soifua tumau ma le faatuatua i le finagalo o le Atua. O lona faatuatua lava lea na oo ai lava i le oti ma le tuugamau. Peitai na soifua manumalo, o lona manumalo lea ua tatou maua ai le faamoemoe, ia tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Se i o tatou faaauau i le tatalo. Le Atua paia e, le Atua o ananafi o le aso ma e lua, ua matou faanaunau atu i lau afio ma le agaga o le faafetai, ona o lau tausiga iā i matou i lenei aso. Sa feagai i matou ma feau ma galuega, ae sa matou talitonu sa e muaau ma muliau, ua faapena ona e taitaiina mai ai i le saogalemu lo matou ola i lenei itula. Faafetai tele le Atua i lau tausiga ma lau puipuiga i le soifua ma le ola o si o matou atunuu. Talitonu ua manuia Samoa, e amata mai lava i mauga maualuluga seia oo lava i mauga iti. Talitonu ma le faatuatua le Atua e te auai iā i matou, e ui lava ina o matou lē talitonu ma matou o ese mai lau afio, ae matou te talitonu e te faatasi mai pea iā i matou, ma e fesoasoani mai i lo matou vaivai. Faafetai le Atua, ona o matou faamoemoega sa tuuina atu i luma o lau afio, ua faapena ona faataunuuina i le manuia. Manuia si o matou atunuu, manuia si o matou Malo, o nuu ma alaalafaga taitasi, seia oo lava i aiga ma o matou tagatanuu. Manuia foi si nai o matou Ekalesia lo matou Atua. Ala lea e matou te viia ai pea lau afio, e ui lava ina o matou faalogoina i le tele o faafitauli ua aafia ai si o matou lalolagi i lenei vaitau, i taua ma feeseeseaiga, aemaise foi o faamai matautia e pei ona e silafia, a o lo o faapena ona malutia pea si o matou atunuu o Samoa i ou lava aao alofa le Atua. Faafetai ona o afioga sa matou faalogo ma matou faalogologo i ai i lou fetalai mai. O upu o le ola matou te maua i ai lou finagalo e limataitaiina ai lo matou ola faaleagaga. Faafetai ona o le faamanatu mai o lau talalelei i le taua o lo matou ola tutumau i lau afio, i le taua o lo matou faatuatua ma le faamaoni i lau afio. Ia e faapena ona e faamalamalamaloto iā i matou ia uiga o Afioga Paia. Matou te faafetai ona o le musumusuga a lou Agaga Paia lo matou fesoasoani sili, faapea ona matou maua ai pea le mafanafana i taimi e feagai ai i matou ma faafitauli ma fita o luitau o lenei ola. Ae faasilisili ona matou faafetai ona o Iesu Keriso aemaise o le taulaga o le faaolataga na Ia saunia mo i matou le fanau agasala. Ia faapena ona tumau atu pea i lau afio o le viiga o le faamanu ma le faaneetaga nei seia oo lava i le faavavau. Matou te faatoese le Atua i mea ua matou sese ma agasala ai i ou lava luma. Matou te talitonu ua le tusa ma lou finagalo o matou uiga ma o matou faatinoga faaalia i lea aso ma lea aso. Ua matou le tumau foi i le faamaoni e pei ona e valaauina ai i matou matou te savavali ai i tofiga ma tiute ua e tofia ai i matou lo matou Atua. Matou te talitonu foi i le Atua, ua le oo lava la matou amio i le amiotonu e pei ona e finagalo ai iā i matou. Ae matou te o atu i ou luma ma le agaga maualalo, seia e alofa ma ia e faamagalo iā i matou. Faamagalo i o matou taitai, faamagalo i o matou tagatanuu uma o si o matou atunuu. E ala lea i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Le Atua alofa e, matou te o atu i ou luma ina ia e faamanuia iā Samoa, faamanuia i si o matou atunuu, amata mai lava i o matou taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, seia oo lava i taitai o Ekalesia. Faapena ona e faamanuia ma ia e faatamaoaigaina pea si o matou atunuu, e le gata i meaalofa o le tino, faapea i le mafaufau ae faasilisili i le agaga. Ia malupuipuia pea si o matou atunuu mai ma'i ma faalavelave aemaise o lenei vaitau mai faalavelave faalenatura, ina ia faapena ona malupuipuia pea si o matou atunuu o Samoa. Matou te manatua ia taua e pei ona e silafia ua aafia ai nai atunuu o le lalolagi. Matou te manatua i latou ua aafia, ia faapena ona pai atu ou lava aao faamafanafana iā i latou. Ia e tafiesea foi le tiapolo ma le loto faamaualuga ua faapena ona afua ai nei taua. Faamanuia i si o matou atunuu, ia malupuipuia pea i matou e pei ona feagai ai o le lalolagi mai faamai e pei ona silafia. Le Atua lo matou Tama, matou sauni e momoe, tofafa i lenei po, ia faapena ona malutia pea ia i matou i ou aao alofa. Foai le moe filemu, ina ia toe faafouina ai lo matou malosi, e toe alafai ai feau ma tiute e pei ona e valaauina ai i matou. Le Atua, o nisi ia o matou tatalo. Matou te tuuina atu faatasi ma tatalo le leoa i totonu o le loto o le tagata lava ia, ia faia ai pea lou finagalo ae le o matou loto. Ona o Iesu ua ala atu ai le matou nei tatalo. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso o lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Thank. 3 minute lea ua tea nei le afa le 6, ua faafofoga le tatou atunuu i le feau o le talalelei, ia, i le manavaga faaleagaga e pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga taulagi, ia, o le EFKS i Apia. A. Le susuga ia Latulatai, faafetai mo le upu faalaeiau po o le upu folafola foi i lenei afiafi. Ia, e toʻa ai pea tatou feau ma tatou tiute. Ia, tatou i ai i lenei vaega o le tatou savaliga i lenei tausaga, tausia o le finagalo o le Atua i nuu ese. Ia, o le tala lava lea ina ua ave faatagata o tauaina le nuu o le Atua e le malosi o Papelonia. Ia, e pei o se faamanatu foi lea ia Tanielu ma le vaega lea o Apeteniko, Mesako. E ui lava ina i ai nuu ese, ia, ae ui lava e mafai lava ona talai pea le finagalo o le Atua, ia, a o i ai i le nofo vaavaaia. Taua le faamanatu o le tofi i lenei afiafi. E manatua foi o le susuga i le faifeau, susuga i le faafeagaiga, ia o le faiaoga sa i Malua. Malua i le Tapenaina le aufaigaluega ma, ia, malo faafetai. Ia, manatua lava ua faafofoga maua i le faafofogaaga a le Ekalesia, ia, aemaise foi o le atunuu, ia, le tapenaga o lenei afiafi. Ia, fetaui lava foi ma lenei vaitau. Tatou i ai i le tulaga o le faamai, ia, aemaise o le taua, ia, ma le tele o faafitauli ua luluti mai, ia, lea ua toe faamanatu le feau o le talalelei. Malo tapena lau susuga i le faafeagaiga, ia, ofo alofa atu foi ma manuia le afiafi i le mafuta mai le tatou polokalama o le sulu aulama. Lau susuga Semau, lea foi ua i luga o le upega tafailagi, le mafuta mai o le mamalu o si o tatou atunuu, i latou ua tuu mai o latou alofaaga, ia, aua le faafofoga maua a Samoa, ia, aemaise foi o nai a tatou paaga o lo o maimoaina le tatou polokalama i lenei afiafi. Tofa tau o le vao afiafi, talofa lava Tapuala ma le susuga i le faifeau Semau. Alofaaga momoli atu si ou tina ia Vasa Alai ma le aiga Toi Levi Saleimoa. Alofa atu foi mo Samoa le atunuu pele, faamanuia le Atua i le lua auaunaga, mafuta atu nei Cindy i galuega o lenei aso. Malo faafetai, Vasa Siaso, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Latu mo le sauniga i lenei afiafi, faafetai tele mo le upu folafola aua lo tatou ola faaleagaga ina ia faaolaina le ola e faavavau. Faafetai tele faamanuia le Atua i lau susuga ma le faletua ia Lotu ma le nofo alo, alofa tele atu, viia le Alii mo le lua valaauina. Malo faafetai. Vasa. Faafetai i le alofa mai, ia aemaise o le faafetai i le tatou tofi i lenei afiafi. Farosa ma Atakofie le matua o le lauga, po o le ufolafola mai lau susuga i le faafeagaiga, faafetai tele. Malo faafetai, mafuta mai foi ia Queenie Nai Osa Malaki, lea ua mafuta mai. Atonu ai se a faalogologo i le faigalotu. Ioe. Ia ma Farosa lea ua toe amene mai. Ia mafuta mai foi le susuga ia Onesa Kareem, Onesa Samoa. Ruta Salima, faafetai le tufa mai e ala i le ufolafola, faamanuia le Atua i lau susuga. Tauro Papa, Faatau, faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga mo le feau taua o lenei afiafi, aemaise tapenaga o viiga o le Atua, saunia e le aufaipese. Malo Tauro Papa. Ia, lea foi ua mafuta mai ia susuga Samoa Saua, a, po o Saua. Momoli atu alofaaga i si o matou aiga i le Tui ma Fagaee i Savaii, aemaise nai ou matua i Falelauniu ia Tasi ma Tina, ia ma le fanau ma uso, Tina ia Ropati, faigaluega ofisa o le Ekalesia i Tamaligi, alofaaga e avatu i Samoa, ia mo Lalotoga ma fanau i Otahuhu i Niu Sila. Malo, malo le mafuta mai. Morisi Sagapolutele, momoli atu le faafetai i le Taitai o le Sauniga, lotu o lenei afiafi. Viia le Atua i le tapenaga o le upufolafola, faamanatu mai ai a o feagai Samoa ma le tele o luitau ogaoga o lenei augatupulaga. Faamanuia le Atua i lau susuga i le Taitai lotu ma le faletua aua lo oulua valaauina. Ia, faamanuia le Atua i le lua sa seelua, o ia le faamanuia i le Ekalesia mo le saunia lea o viiga o le Atua, faamanuia le Atua i le lua sa seelua, Tavita ma lau tofa Tapuala o Lapu ma le tautua faaauau i lea aso ma lea aso, aemaise le tautua a le EFKS TV, alofa atu mai Las Vegas. 110 alii. Ah. Ei, Las Vegas 2 e tea ai le 10, 9 e tea ai le afa o le 10. Ia, malo faafetai. Nofoaga ma tuanai, matagofie le upufolafola o lenei foi afiafi. Malo le tapena, malo foi le sauni i lau susuga, ia pea le suafa mamalu o le Alii. Ah. Ia, malo. Futo mafuta mai Farosa. Ioe, faafetai lua vaa seelua, malo le onosai. Matagofie le polokalame, faafetai. Malo, Sophie Ansu lau mafuta mai. Talofa i lua susuga. Matagofie le faamalosi i lenei afiafi, faafetai i le susuga i le Tofi mo le upu folafola. Manuia le polokalame EFKS TV, alofa atu nei ou aiga i Samalaeulu Savaii, alofa atu foi i lua susuga. Ia. Faafetai, faafetai Sophie le mafuta mai. Malo foi nei tatou paaga, o lea ua outou molimauina ia le taua o le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga taulagi. Manatu o lea ua i luga o le tatou ofisa foi ia nisi o faasalalauga ia ma faaaliga mo le nofo silafia le mamalu o le atunuu ia ma nai faafiafiaga ia ona toe taliu mai lea o le tatou polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Usu maia le maimoa. Ministry of Natural Resources and Environment Advertisement Request for tender 1. Gardening Lawn Maintenance Service for 3 zones, Zone A, Zone B, Zone C. 2. Rubbish Collection Services for 4 zones, Zone D1, Zone D2, Zone Fagaloa, Zone Apolimatai, and Manonotai. 3. Landfill Maintenance Services, Tafaigata Landfill Maintenance and Vaiaata Landfill Maintenance. Tenders are invited from suitably qualified contractors to undertake the above named tender. Interested and prospective buyers need to provide flash drive for tender documents from Ali'i Muamua Setoa Apo or Fatamali'i Amio Meredith at our main office, 3rd floor of Tuiatua Tupua Tamasese Efi building at Songi. All submission must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 28th of March 2022, in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will return unopened. For further information, please contact Seumalo Isalafai Afele Failangi on email afele.failangi@mnre.gov.ws or on telephone 67200. Thank you. Signed by Chief Executive Officer. Faasilasilaga ma le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. I le ava ma le faaaloalo tele, e faasilasila atu i le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma nonofo i afioaga ma vaega o le taulaga o Apia, o le a taua i lalo e faapea. O le a faia se faatalatalanoaga ma lo outou mamalu e uiga i le poloketi a le Malo o le faatuatusiina o maota ma laoa, Street Addressing Project, i le nofoaga, taimi ma le aso o le a taua. Nuu, Mulinuu, Sogi, Savalalo ma Fugalei. Aso, Aso Lulu 16 o Mati 2022. O nei faatalatalanoaga o le a faia i le Convention Centre a le Tuiatua Tupua Tamasese Efi Tate Building i Sogi, Fogafalelua i le itula e 8 i le taeao seia aulia le itula e 12 i le aoauli. Ma le faaaloalo tele, Sainia Vaelua Sonny Brown, Sui Ofisa Sili o Pulega. Faasalalauga Faaulufalega Malumalu Tapuai EFKS Saleaula. E faatulou atu i ou paia Samoa ma lau faafofogaaga, o ou paia ma mamalu e le lava se vave e mafai ona suia. Aua ua taoto a o se alaoo, ua fataiao a o se i'a mai moana. O Samoa ua maea faavae. Ua aisa lo tatou nonofo. Ua iloga aiga o tupu, aiga o nofo, aiga o papa ma aiga na tafaifa. Ua iloga foi faleupolu o tofiga ma tootoouli o Samoa e tausia aiga ma latou tama. O tama foi ma aiga, o alaalafaga ma itumalo. E faapea foi le paia ia Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, faapea foi le Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, ma e na fuaao i le faletele. Tulou, tulou, tulouna lava. Avea ia lenei laolao matou te momoli ma faaoo atu ai mai le taele o matou loto ma agaga, la matou faamalo ma le faafetai tele i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i tama o le Ekalesia, le au toeaina ma faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga faapea tupu ma tamalii ma tulatoa o Samoa, o aiga ma paaga a lenei aulotu ma le nuu. Malo le fai tatalo, faafetai le tapuai, faamalo le alolofa ma le lagolago mai. O lea ua taatia mai le ata o taulelei i le galuega ua maea, aua le ala ma le mila lea, a o le malumalu tapuai ma le malae o le Alii e sufi ai agaga mo le Atua ma Lona finagalo paia. Ia faamanuina pea le Suafa o le Alii le Atua. O se tofa i le faafeagaiga ma se finagalo o le aulotu EFKS Saleaula, e valaau atu ai i le ava ma le migao tele i le mamalu o le aufaigaluega a le Alii, Aiga Paolo ma Gafa, uo ma aumeamamae ma e masani i Samoa nei ma so o se tafa o le kelope, ina ia outou susu mai, afifio mai, maliu mai ma tala mai aao, tatou te patipatia ma molimauina lenei faamoemoe o le ofoina atu o lenei taulaga mo le Atua, e le sauniga o le faaulufaleina ma le faapaiaina o le galuega sa fitaituga i ai le Tofa i le Matuafaiva ma le Falefa o le Aiga Salemalama. O le polokalame Aso Lulu 20 Aperila 2022, o le 6 i le taeao seia oo atu i le 6 i le afiafi, taalolo ma tali aiga. O le 7 i le afiafi seia oo atu i le 11 i le po, po siva. Aso Tofi 21 o Aperila 2022. Afa o le 8 i le taeao le sauniga lotu faapaiaina ai le malumalu, 9:45 i le taeao taumafataga, 10 i le taeao faaaloaloga, 12 i le aoauli lulu aao ma faatofa. Faia ma le faaaloalo tele, Penaia Semokoro o le Susuga i le Faafeagaiga ma le Aulotu EFKS Saleaula. Ministry of Natural Resources and Environment. Advertisement. Request for tender. 1. Gardening lawn maintenance service for 3 zones. Zone A, Zone B, Zone C. 2. Rubbish collection services for 4 zones. Zone D1, Zone D2, Zone Fagaloa, Zone Apolimatai, and Manonotai. 3. Landfill maintenance services. Tafaigata landfill maintenance and Vaiaata landfill maintenance. Tenders are invited from suitably qualified contractors to undertake the above named tender. Interested and prospective buyers need to provide flash drive for tender documents from Ali'i Muamua Setoa Apo or Fatamali'i Amio Meredith at our main office, 3rd floor of Tuiatua Tupua Tamasese Efi building at Songi. All submission must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 28th of March 2022, in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will return unopened. For further information, please contact Seumalo Isalafai Afele Failangi on email afele.failangi@mnre.gov.ws or on telephone 67200. Thank you. Signed by Chief Executive Officer. Faasilasilaga ma le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. I le ava ma le faaaloalo tele, e faasilasila atu i le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma nonofo i afioaga ma vaega o le taulaga o Apia, o le a taua i lalo e faapea. O le a faia se faatalatalanoaga ma lo outou mamalu e uiga i le poloketi a le Malo o le faatuatusiina o maota ma laoa, Street Addressing Project, i le nofoaga, taimi ma le aso o le a taua. Nuu, Mulinuu, Sogi, Savalalo ma Fugalei. Aso, Aso Lulu 16 o Mati 2022. O nei faatalatalanoaga o le a faia i le Convention Centre a le Tuiatua Tupua Tamasese Efi Tate Building i Sogi, Fogafalelua i le itula e 8 i le taeao seia aulia le itula e 12 i le aoauli. Ma le faaaloalo tele, Sainia Vaelua Sonny Brown, Sui Ofisa Sili o Pulega. O ona ou tauina E malitele fugalaau Tapiaina Ua tonu lo'u. i le tatalo ia lalao aloliu Ia manuia ou faiva e lua au pelu O lou fatu ma le Atua. Na tautavita Aua na faauuna i le tama Na alaga Iosua Aue ina ia tumau o le la Lona finagalo ia faia O manuia na o le taua Malo o oe o se auauna le aoga A e malo o oe o se auauna le aoga. O oe o le toa e te tau mo lou malo, o te tapuai e ala i le tatalo ia lala o lou liu, ia manuia ou faiva e lua au pelu. O lou fatu ma le Atua. Toe 10 minute na tale o le itula e 7 i le tautua faaauau o le EFKS TV le maimoa mai o lo tatou atunuu. Luga o le upega tafailagi o lo o i ai ia le faamanuiaga a le susuga i le faafeagaiga mai Falealupo, a, susuga na mai ia Kofe ia mo le EFKS i Apia, aemaise foi lona faafetai mai i le EFKS TV. Ia faapea foi le tofa tau o le vao afiafi, faafetai mo lou folafola i lenei aso. Ia, le gata foi la i lea, ia o le susuga Natia Niue, a, na e mafuta mai, Ioasa Isaako, ia faapea foi ia Makulata Alai, o le Fatumu o le Tina ia Vasa, ia o lo o mafuta mai foi tau o le vao o le tatou polokalame, ia o Fuarosa ma Moe Faauouo, pe ua mafua ona faapuupuu faapea ona o le tatou taimi. Ae ou te manatu o lea ua i ai le taualuga o le tatou polokalame i lenei afiafi o le sulu aulama. Ia, a o lea ua tapena mai le susuga Hims, a, taualuga le tatou faamoemoe. Ia, e faafetai tele lava i nai a tatou sponsors lea e lagolagoina le tatou polokalame. A. E le i oo atu lea tatou lagolago, ia e momoli atu ia faamanuiaga o aso fanau ia i latou uma o lo o faamanatuina o latou aso fanau i le aso. Taua. E momoli atu ai faamanuiaga i le aso fanau o le susuga i le faifeau ia Ututau Tauati. Ia o nei le aso soifua o le susuga i le faifeau, ia ou te lagona e le o faatamala le faletua ia Samaria. Ia. Ia, ma le aiga i le saunia lelei o Saumeaalofa. Ia faamanuia le Atua i le tausaga ua faaopoopoina i le soifua ma le ola i lau susuga i le faifeau. Ia, faapea foi i latou o lo o maua i faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia, mafanafanaina e le Agaga o le Atua ia outou finagalo, ia ma faamoemoe, ia ona o Lana valaau paia, ia e leai lava se tasi e failoto, e pule faitoatasi a le Atua. Faafetai i le tautua a le SOS, aemaise foi o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le lagolagoina o le tatou polokalame lenei o le Sulu Aulama. A o le a taualuga le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, i se feau faamalosi, ia, faaletino mai le Afioga a Toleafoa, ia, ma taualuga ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, ae aua ne i galo ia te oe le itula e 7, le tatou polokalama, ia, o le Samoa Taulogologo, ia Folevalu o le Lauao Sinasina, ia ma faasolo ai pea tatou polokalame aua le maimoaga a le atunuu. Ae manuteleina lau faasausauga i lenei afiafi. Tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le taimi lava lenei faapenei. Ah. Ia, manuia le faasausauga a le tatou atunuu. Tofa soifua. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, pei la lea ua outou silasila mai lea ua uma uma vaega o le tino, o le tatou tino, e amata atu i tatou vae, tatou manava, tatou lima. Ia lea la ua tatou omai nei i le mea, le mea e sili ona taua, o tatou meaai paleni. O meaai paleni po o meaai puipui, O meaai puipui o mea uma ia e green, a mea tau green meaai. Ai kūkā ma avoka, faiva, esi, mea uma faapena. Tatou mai foi le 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 meaai faatupu tino. Ai i'a moa, fa fa foi o seafood, mea uma faapena, pinati, susu, mea sisi. Tatou mai le energy. E tele tatou meaai o ulo, o ulu, o fai, o o o o a foi o ufi, mea uma e maua ai a tatou. Ia, o meaai uma la nei, e taua tele pe a faapea e te folo ai o a ituaiga o le a le ituaiga siosiomaga lea e i ai. A faapea o le siosiomaga o oe e te lapoa, o uiga e tele lava la tatou meaai e te alu i o i le meaai puipui. Tele le green. Mea la, mea la o kūkā ma avoka, faiokā mea. Mo le tagata lea la e manao e fia lusi lona weight, e tele ai ona meaai. E tau le tele la na meaai i le bodybuilder, pe na o le se i'a. A o i la e manaomia lana energy o le ulu ma le fai. Ae taofi le talo leaga o lea la e fia lusi lona weight. A o le tagata e pae, e tino laitiiti. Ia, e lavea uma la i mea ia e leai se puipuiga o lana tausami. Pau lava le mea e ala ai ona puipui, aua ne i pe fa tai fa ana meaai i le aso. Every 4 hours, 8, 4, o le 8 i le po. Le tagata lea o lea e fia fia put on lana weight, ae leai ma se ma'i e tasi, e saoloto lava la ia i meaai ia. Ae pau la le mea ia ai tai fa itula ma ai, e digest lana meaai. Leaga e tai fa i le 8 itula ua alu ese atu le meaai i le tino o le tagata. So e tau la na va, aua a alu atu lau meaai ae le alu ese atu lava le isi au meaai, ia ua le iloa loa la e ou totoga po o le a le mea o le a fai. So o le taua la lena, a o le mea e sili ona taua, o i la i le tatou mamafa. Very important. O le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ua ala ai ona ua tele tagata gasegase po o tele tatou mamai, ua latou mamafa, ua sili atu i le latou maualuluga. A o le mea lea, ia tutusa lelei lou maualuga ma le mamafa o lou tino. A faapea e te 6 futu, ia o lou weight e tatau ona i ai po o le 100 kilo po o le 90 kilo. Ae a faasili atu i le 100 ma ona tupu, ua le mafai loa e muscle po o totoga o lou tino ona fesoasoani i lou auivi. Aua o le auivi e depend lava i le muscle, a leai se muscle, ia e le mafai ona alu le auivi, e le mafai ona bend, e le mafai ona twist. So a faapea o le tagata o lea i le fua lea, ia paleni lelei. Aua a faapea e te puka atu, a faapea o le tagata pae, ia paleni foi lana weight. Aua o le mea lea e i nei, le mea lea e tupu nei i le taimi lenei ia tatou, e pei o le flu, pei o se climate change. A lelei lava la le vaaiga a oe, meaai puipui, lau exercise, paleni lou mamafa ma lou tino, e faigofie, leai lava se mea o le a e maua ai fua i se mai. A o le taua lena e ala ai ona fai le exercise, o le muscle o lou tino is like a fuse box e supply atua le koko i lou tino, le vaega o le tino la e te manao ai. E oso foi pei o le shock absorber na po o ngā ivi o lou tino. So e taua tele le lau faamalositino. A e tone up i lou tino po o le paee po o le a, e tau lava ona tone up ou muscle. Faatau e supply uma ai mea ia lea e manaomia e lou tino. Pia pia le mea lena taua tele o lou maualuga ma lou body weight ia ma meaai paleni. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Malo aunty, sika kasi ki suka nga famule.